Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Sizlerni selâmlamaqtan çoq memnünim. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki o 25 daqqa içerisinde Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen haberlerni degil de, Dağlı Qarabağ meselelerini muzakere etecekmiz. Çünki, elbette ki, bugünki müim haberler sırasında bu Dağlı Qarabağda yüz bergen Azerbaycan tarafındaki yüz bergen ğalebedir, sayğılı arqadaşlar, ve Ermenistannıñ imzalağan kapitulâtsiya ile bağlı vesiqası. Ve, elbette ki, Dağlı Qarabağda yüz bergen bu adiseler üzerinde biz Qırım içün de nasıl neticelerni çıqarmaq çıqarıp ola bilemiz degen suallerni de muzakere etmege planlaştırdıq, çünki Dağlı Qarabağdaki yüz bergen bu işğal 30 yıl devamında kete edi. Yani 30 yıl içerisinde Dağlı Qarabağ territoriyaları, Azerbaycannıñ 20% territoriyaları işğal altında edi ve 30 seneden soñra, şimdi körgenimizge köre, Azerbaycan ordusı özüniñ territoriyalarınıñ bir qısmını böyle arbiy şekilde qaytarıp oldı ve endi Ermenistannıñ iç bir başqa yolu qalmağanı vaqıt böyle diplomatik şekilde añlaşmalar, muzakereler şekilinde böyle kapitulâtsiya ile bağlı böyle bir aktnı imzalamaq mecburiyetinde qaldı Ermenistannıñ baş naziri Nikol Paşinân. Malüm olğanı kibi, tünevin gece, yani bu gece asılında, Sıfır sıfır onda Nikol Paşinân böyle añlaşmanı imzalağanı aqta malümat berdi. Sayğılı arqadaşlar, men şimdi bizim muarrirlerimizden bu añlaşmanı çıqarmağa ve sizlerge köstermege rica etecem. Bu añlaşmada ne aqta aytıla, keliñiz beraberlikte seyir etip diñleyik. Ekincisini lütfen beriñiz, bu añlaşmanı. Повне припинення вогню та всіх воєнних дій з 00 годин 10 листопада 2020 року за московським часом. Війська Азербайджану та Вірменії зупиняються на зайнятих позиціях. Уздовж лінії зіткнення в Нагірному Карабасі та вздовж коридору, який з'єднує Нагірний Карабах з Вірменією, Росія розгортає свій контингент, названий миротворчим. Свій контингент у регіоні розгорне також Туреччина. Контроль за транспортним сполученням у спірному регіоні здійснюватимуть, зокрема, і органи прикордонної служби Російської Федерації. Daa evel aytqanım kibi, böyle añlaşmanı imzalağanı aqta Nikol Paşinân gece özüniñ Facebook saifesinde bildirdi. Ne yazğan, keliñiz baqayıq. Дорогі співвітчизники, сестри і брати, я ухвалив важке, надзвичайно важке рішення для себе і для всіх нас. Я підписав заяву з президентами Росії і Азербайджану про припинення Карабаської війни. Текст вже опублікованої заяви невимовно болючий для мене особисто і для нашого народу. Я ухвалив це рішення у результаті глибокого аналізу військової ситуації і оцінки людей, які найкраще її знають, та виходячи з переконання, що це найкраще можливе рішення в ситуації, що склалася. Zaten Nikol Paşinânnıñ başqa bir yolu olmağanı aqta bir çoq ekspertler endi ayta edi. Hususan Nikol Paşinânnıñ bu tsugtsvang içerisinde olğanını biz endi çoqtan bu yayınlarımızda muzakere ete edik. Çünki bir taraftan aqiqaten de işğal etilgen territoriyaları bar, olarnı Azerbaycan ordusı özüniñ quveti ile, özüniñ ordusı ile ve destekçileri ile qaytarmağa başladı, qaytarmağa devam etti. Diger taraftan, Ermenistan bu territoriyalarnı bile özü qabul etmegen edi, ayrı bir sözde cumhuriyet olğanı ile bağlı ve Rusiyeni ve başqa diger memleketlerni de bu konfliktke, bu davağa celp etip olamadı, çünki Azerbaycan ordusı özüniñ territoriyasında işğalden özüniñ topraqlarını azat ete edi. Aynen şu sebepten onıñ başqa Ermenistannıñ, yani başqa ülkeler. liderlerge de muzakere etmesi, muracaat etmesi imkânsız olğanı aqta endi bir çoq sefer ayta ediler. Faqat soñki böyle adımlardan biri, bu Azerbaycan ordusınıñ müim şeerlerden birini, yani Şuşanı azat etilgeninden soñra işte böyle haber peyda oldı ve böyle añlaşma imzalağanı aqta Nikol Paşinyan endi aytıp berdi. Bundan soñra Azerbaycannıñ Cumhurbaşqanı, prezidenti, İlham Aliyev milletine muracaatta bulundı ve milletine muracaatta bulunır ekende işte bunı ayttı. Keliñiz beraberlikte diñleyik Azerbaycan tilinde, faqat bizni seyir etken siz ve diger türkiy milletlerniñ temsilcileri mıtlaqa añlar ve bazı añlamağanlar bile, yani türkiy milletlerden olmağan insanlar añlamasa bile tilni, onıñ emotsiyalarından İlham Aliyevniñ ne aytmaq istegenini, mence, er kes añlaşır. Bir kelme de yoqtu, Paşinyan, ne oldı bes? Bu ne oldı, Paşinyan, diyesen, bir çoq iller erzinde dillerde qalacaq. Ne oldı, Paşinyan? Yol çekirdin Cebraila, reqs eliyirdin. Ne oldı be status? Cehenneme ketti status, göre ketti status, görba-gör oldı status. Yoqtı status ve olmayacaq. Ne qadar ki men prezidentim, olmayacaq. İşte, böyle şekilde İlham Aliyev milletine muracaatta bulundı. Mence, er biriñiz añlağandırsıñız. İşte, o, Nikol Paşinânğa muracaat etip, ne oldı, dep soradı. Ve bu ne oldı sualini Nikol Paşinânnıñ da çoq yıllar devamında hatırlaycağını da qayd etti. Bunen beraberlikte, işte, qabul etilmegen Dağlı Qarabağnıñ sanki cumhuriyet statusınıñ da yoq olğanını bildirip, onıñ prezidentligi olğanı vaqıtta bu kibi status iç bir vaqıt olmaycağını da İlham Aliyev qayd etti. Sayğılı arqadaşlar, şunı qayd etmege isteyim ki, bu, demek, qabul etilgen añlaşmada Dağlıq Qarabağnıñ bazı bölgelerine Rusiye Rusiyeniñ böyle mirotvorets, barışıqlıq ketirgen bazı arbiylerniñ kirecekleri aqta da malümatları peyda oldı. Yani añlaşmada bu Rusiyeniñ mirotvoretsleri bu Dağlıq Qarabağnıñ merkeziy territoriyasına kirecekleri aqqında bildirildi. Hususan bu aqta bugün İlham Aliyev de özüniñ muracaatı devamında ayttı. Olar bu aqta da Vladimir Putin ve İlham Aliyev ile beraberlikte tünevin muzakere etkenler. Bizim yayınımızğa şimdi qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa ağa Cemilev qoşula, onı selâmlamağa memnünim. Mustafa ağa, selâm aleyküm. Allo. Merhabalar. Merabañız, Mustafa ağa. Biraz artqa çekilseñiz, sizni daa yahşı körecekmiz, çünki böyle şekilde sadece e. Mustafa ağa, bu Dağlı Qarabağdaki vaziyetke baqar ekende, Azerbaycannıñ ğalebesi aqta sizce aytmaq endi mümkünmi? Belli derecede, elbet, büyük ğalebe demek mümkün, amma bazı soru işaretleri var. Burada birinciden raatsızlağan şey, orada gözlemci olaraq rusların kontingenti olacaq. 2000 qadar askerleri, daa doğrusı 1960 kişi. Elbet, añlaşmada Türkiye de o gözlemciler arasında olacağı kösterile, amma ne derecede, nasıl sayıda, eger de paritet olaraq olsa, elbet, pek raatsızlıq vermeycek. Amma rusların orada gözlemci olacaqları, elbette, büyük telüke. Bilesiñiz, 2008 senesi Gürcistanda da olarnıñ gözlemcileri mirotvorets dediler. Mirotvoretsler soñ işğalci oldılar. Bu sefer ne olacaq, onıñ içün burada bazı işaretler bar tabii. Mına biz köremiz ki, aqiqaten de Azerbaycan ordusı bu 44 kün içerisinde özüniñ topraqlarını yavaş-yavaş azat ete edi. Yani yavaş-yavaş dep aytmağa da mümkün degil, çünki olar çoq müim böyle stratejik bölgelerni aldılar. Siziñ tüşünceñizge köre, ne içün toqtadı İlham Aliyev, ne içün toqtadı Azerbaycan ordusı, angi bir añlaşma belki de yüz berdi? Nu, birinciden, bu doquz maddeli añlaşma belli derecede, yene de qayd etmek isteyim ki, Azerbaycannıñ menfaatına. Birinciden, bu işğal etilgen Qarabağnıñ çevresindeki olğan yedi rayon tamamile boşatılacaq. Aslında büyük qısmını özleri boşattılar, amma eki, bir-eki afta içerisinde eki rayon daa boşatılacaq. Soñ daa pek önemli mesele, orada Nahiçevan koridorı olacaq. Yani Azerbaycan direkt olaraq özüñ bu Nahiçevan avtonom cumhuriyetinen bağlantı olacaq, o zaman avtonomiyağa da ihtiyac qalmaycaq. Tamamile Azerbaycan bütün bir devlet olacaq. Amma bu Azerbaycan kirmedigi yerlerde nasıl durum olacaq, madem ki, eger de orada yalnız rusların nimeleri, barış quvetleri olacaq olsa, evet, biraz burada problemler ola bilir. Siziñ tüşünceñizge köre, ne kibi problemler meydanğa çıqa bile? Ya rusların davranışlarını bilemiz, ya bu olar tam öyle añlaşmağa köre davranmaylar, nasıl strategik menfaatları körünse, öyle davranalar. Olar, meselâ, şimdi, evet, Paşinânnen Putinniñ çoq problemleri bar, o, onen añlaşmay, evet, biraz onı cezalandırmağa istedi, amma araları iyileştikten soñra Azerbaycana qarşı nasıl davranacaq, O belli degil. Yani belli degil degil de, tahmin etmey mümkün. Böyle ortada Rusiye olduğu zaman ne Azerbaycan, ne Ermenistan tamamile bağımsız, serbest olamazlar. Onıñ içün bir an önce buların, bu barış quvetlerinen qurtarmaq kerek olacaqtır. Mustafa ağa, siziñ tüşünceñizge köre, Türkiye Cumhuriyetiniñ bu Azerbaycannıñ ğalebesinde nasıl bir rolü oldı? Yani bu rol ne qadar müim edi, ne qadar yüksek edi? O, birinciden, Türkiyeniñ bu tehnik, askeriy tehnikası büyük rol oynadı, olarnıñ instruktorları Ebet, bu tarafta em de eñ önemlisi maneviy destek, daima Türkiye yanında olduğını, bu Azerbaycan içün çoq önemli edi. Pilotsız bu uçaqlar aslında savaşın bu neticege ketirgen unsurlardan birisi bu Türkiyedeki üretilgen bu şimdi Ukrainada bir belli derecede aldı o pilotsız uçaqları, o savaşta büyük rol oynadı. Eger de o uçaqlar olmasaydı, nasıl olacaq bu neme, savaş, söylemek çoq zor. Esas mına şimdi olarıñ üç yüze yaqın tankların ya yaqtı, yoq ettiler, ya teslim aldılar, esas olaraq bu uçaqlarnıñ sayesinde. Şunı soramağa isteyim, mına Azerbaycannıñ bu topraqlarnıñ azat etilüvi ile bağlı 30 yıldan berli çalışqan Minsk gruppası mevcut edi. Daa doqsanıncı seneleri olar bu Minsk gruppasını tizdiler ve 30 yıl içerisinde keçenleri Erdogannıñ aytqanına köre Azerbaycannı aldata ekenler ki, bu aqta İlham Aliyev de özü ayttı. Ve men böyle qıyaslavlarnı yapam, bizim meselemiz ile bağlı, çünki Donbass boyunca da Minsk añlaşmaları bar, Ukraina da bu siyasiy-diplomatik yol istiqametini özüne seçti, territoriyalarnıñ qaytarıluvı ile bağlı. Faqat Dağlı Qarabağğa baqar ekende, Añlaşmalar yahşı olsa da, semereli olmağanı ile bağlı neticeni sizce çıqarmaq mümkünmi? Evet, kerçekten de bu Minsk gruppu qonuştılar, qonuştılar, neticede Karabah işğal altında qaldı. Amma, evet, Donbass, Qırım ve Karabah arasında benzerlikler bar, amma büyük farq da bar. Eger Azerbaycan qarşısında zayıf, fakir, amma yalnız rusların desteginen turğan Ermenistan, bizim qarşımızda qocaman Rusiye. Onun için askeri şekilde mesela Aliyev gibi biz şimdi Qırım meselesini, Donbass meselesini bizim için bunu çözmesi şimdice zor. Onun için bütün ağırlığı biz yine de şu diplomatik yollara, şimdice diplomatik yollarını çözmeye tırışamız. Amma diger taraftan Ama, mına ama burada önemli tarafı şu ki dondurulmuş yani zamorojенный konflikt dediklerin ne zaman da olsa patlayacak. Onu Ruslar bilmeleri gerek ve buradan evet neticeler çıkarmaları gerek. Bunu Ama Kırım'da da şimdi anlaylar. Evet. Amma diger taraftan biz kördik ki, Azerbaycannıñ bu ğalebesinde büyük rolni oynağan Türkiye Cumhuriyeti de oldı, Erdoğan da oldı, çünki o böyle çoq sert şekilde özüniñ çıqışlarında Azerbaycannıñ tarafına keçip, oña soñuna qadar destek berecegi aqta böyle bir destek berdi, oña qol tuttı. Yani bizim meselemizde siziñ tüşünceñizge köre böyle bir areketler olacaq olsa, Türkiye bizim artımızda turacaqmı, bizni aynen böyle şekilde destekley bilecekmi Rusiyege qarşı? Şimdi Türkiye elbette hep konuşmalarında biz daima Qırımtatarlarla beraber Qırım'ı biz işgalini tanımaymız ve şimdi bu Dışişler Bakanlığı tarafından ilan etilgen Qırım platformasına %100 Türkiye katılacağı evet ilan etildi. Ama ne dereceye kadar? Men eminim ki Türkiye şimdi savaş mesela Qırım için Rusya'dan savaşmağa hazır değiller. Birinciden burada ekonomik taraftarları hem güçleri de farklı. Biz hiç zaman unutmayıq ki Rusların elinde bu nükleer silah var. Şimdi evet yalnız bu böyle normal silahla savaşılacak olsa o zaman bir şeyler söyleme mümkün değildir. İkinciden, şimdi Rusya Kırım'a bütün özün modern silahlarını getirdi. Bu şekilde, bu böyle durumda savaş çok kanlı ve Kırım'ın aslında bir cansız bir yere getirme ihtimali var. Bunu biz Kırım'ın tamamıyla yok edilmesi, bir çöl yerine geçtirilmesine biz de karşıyız. Onun için savaş yoluyla Kırım'ı kurtarmak şimdice yolunu biz görmüyoruz. Mına siziñ malümatlarıñızğa da köre keçenleri Amerika Birleşken Devletleriniñ yañı prezidenti olaraq endi Joseph Biden seçildi ve Biden Ukrainağa er daim destegini böyle bildirgen siyasetçilerden, Amerika siyasetçilerinden biri edi ki, böyle tış işlerinde de Ukrainağa prioritet berecegi aqta bir çoq kere aytıp berdi. Siziñ tüşünceñizge köre, endi Joseph Biden kelgen soñra bizim meselemiz daa faal şekilde köterile bilecekmi, daa da tez şekilde çezile bilecegine ümütlerni beslemek kerekmi? Evet, men bunı özüm tebrik mesajımda da söyledim. Çünki Biden Ukraina meselesini çoq yahşı bilgen insanlardan birisi. O bir qaç kere Ukrainaya keldi. Ukraina parlamentosunda konuşma da yaptı. Qırım konusunu Qırım hiç zaman tanılmayacağı Amerika tarafından ve Qırım'ı kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapacağını o zaman Biden söylegen edi. Onun için elbette meseleni, Ukrainanı, Qırım meselesini yahşı añlağan Cumhurbaşqanı bizim menfaatımızda. Onun için Qırım'ın işgalinden kurtarılmasına büyük bir adım yapıldı demek mümkündür. Çoq sağ oluñız, Mustafa ağa, biz ile bağlanğanıñız içün, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev biz ile canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Men ise bu bölükni ne yazıq ki yekünlemek mecburiyetindem, çoq vaqtımız yoq edi ne yazıq ki. Faqat kelecek bölüklerimizde biz bu ve diger meselelerni canlı yayında muzakere etecekmiz. ATR telekanalınıñ yayınlarından ayırılmañız, ekranlarıñıznıñ başından ayırılmañız, çünki bir qaç daqqadan soñra sizlerni bu studiyada meslekdeşim Ureniye Seytumerova qarşılacaq ukrain tilinde soñki ve eñ aktual haberlerni seyir etiñiz, soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız, siyasetçiler, ekspertler, analitikler ile beraberlikte bu ve diger meselelerni muzakere etecekmiz. Körüşkence.